vamos a hacer slime. Y este es la prueba. No se ve muy bien la cámara porque no enfoca. No enfoca nada. ¿Este es rojo? No, no se ve rojo, se ve rojo. Es rojo. Y también vamos a necesitar Detergente. ella dijo con la fría, pero se le cayó y ¡tit! También necesitamos Cuchara. cuchara, no se va a hablar bien, un niño de 5 años. Y vamos a necesitar también espuma de afeitar, pueden usar cualquiera, en mi caso cero. También colorantes, pueden ser de estos comestibles o cualquiera, usen cualquier color, yo tengo muchísimos. Y también platos para hacer el slime, obvio no lo van a hacer en la mesa. Y cola fría. Ya, y vamos con el procedimiento. Ya, vamos a empezar. Primero, ¿qué hay que hacer, Álvaro? ¿Álvaro? ¿No? Primero, ¿qué hay que hacer? Echar el cola fría. La cola fría, esta no, porque esta está nueva. La nueva. ¡Wow! Wow. Muévelo, muévelo. Muerto, muerto. ¿Cómo le vamos? ¿Ahora qué hay que echar? ¿Qué hay que echar ahora? Humo de frito. Ya, vamos a echar un poco. Mira, parece eso cuando así comentarios así. ¿Lo viste? Cuando dicen hola y eso. Los cómics. Wow. Oh, yeah. Pero muéstralo. Espérate. Oh. Espérate, ¿está bien? Así tiene que quedar. Espérate. Ya, mostrémoslo. Así tiene que quedar. A mí me pareció un comentario, miren, ven que tiene. Ahora, ¿qué hay que hacer? Echar el colorante. ¿Y a qué color querés tú? Yo quiero Yo el rojo. morado. No, mejor. Yo quiero rosado. ¿De hecho? ¿Cuántas vas a echar tú? Una. Una, obvio. Puedo echar más, pero creo que una nomás. Esperen, chicos, que me mandó una embarrada. Ya, es que se había caído por la culpa de alguien. Y está acá al lado mío. Ya, pues, sí, revuelve. ¡Esa es mía! No, la otra. Después eché el rojo. Oye, estoy echando más. Echaste 3. Porque el mío tiene más que tuyo. Vamos a revolver y ahí le mostramos cómo queda. A ver, veamos que se quede. Ya chicos, ya lo revolvimos y miren cómo quedó. Sacar la cuchara. Yo sacar la cuchara. El mío quedó rosado, que la cámara no enfoca muy bien, pero ahí lo van a ver con la cuchara. ¡Ay! ¡Ay! Mi reina. Ahora te toca. Rojo. No voy a ver. Rojo. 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 Ojo, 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 chicos. Ojo. Ya. Y vayan, ahora vamos a echar detergente para que se haga slime. Si no hay slime, no hay nada. Recoge la voz. ¡Apúrate! Pero ahora le mostramos cómo queda el. Parece sangre. ¿Ves que estoy grabando? Recién. No, no sé. Bueno chicos, mi slime ya me quedó, miren que A mí no, qué aprovechona. ¿Qué es tú? Él no sabe hacer slime. Bueno, mientras que lo hace yo voy jugando con el mío. ¿Puedes apurarte? Bueno chicos, ahora le muestro. No, se está cayendo, se está cayendo. Así nos quedó
el slime, aunque lo juntamos. Bueno, yo lo junté porque se me había juntado y boté se me estaba sacando la mano, se me juntaba y tengo sangre en la mano.